tla metsotso ke masomepedi tharo go itšela fela go irikiela ya bo lesome go Skoon FM 98.7 time after time go 98.7 ke košele re o ikwele e bapala fa nnete gona moroka ka gare ga meago ya kgašo motheletši wa 98.7 nthušeng go ka mo amogela e le ge nna ke tšea madume ke mofaona le ena a tšea madume a netefatša gore o kgapetša wena bele ka motheletši wa Sky FM moroka madume ya kgotsošeotlhe Morota o mogolo ga ke go tame ke leboga modimo ga re lotetše wena go fihla le kgono modimo wa badimo a phela re ya bjalo amen madume ke ao ntate morota ga ke tamiše magagešo ke tamišeng ka mošate madume a mabotse a go hloka sekutu a go tšwa go phatlho mošou le diatla mešate ka moka ke a letama magagešo kgole le kgausi mo le leng gona babuši modimo a fela le beile letsogo le buše ka boleta ke kgopela gore modimo a no le okeletša matšatši a bophelo ke kgopelela modimo gore a tšhele oli e kgethwa gage ka mogare ga mešate ka moka go be le kwano phedišano setšhaba ka moka magagešo ke a le dumediša ebile ke le kgopelela mahlatse mahlogonono bao ba ba buang ka moka ga ba fole bana dikolong le a boela go sasa bana ba ka ke nako ya gore jwale le ye go šoma ka thata ke nako ya gore jwale le ye go bereka le tiišitše gore bokamoso ba lena bo tle bo kgone go ba le go fetoga moroka wa letamiša bana ba ka ebile ke lela ka letšatši botse tšeo e lego gore ke tša mahlatse ke tša tšhireletšo re ya go tsena ka kgwedi tše dithata tše e leng gore ke tša pula tše šoro batswadi šireletšang bana bao ba yang go reila dikoloi magagešo go sasa ba rola bana ba sekolo ke a ba kgopela gore ba reile gabotse ba seke ba fela pelo batho bao magagešo ke baotledi ba swere maphelo a batho bana ba gabo rena ba re ge ba nametše ka mola ba ikhwetše ba le ka gare ga tšhireletšo baswa ba bantšhi molaetša wa ka ke le moroka ke a letamiša kgole la kgausi mo le leng gona ka mafaratlhatlheng baswa ba bantšhi le a bona gore mahu e ba a mantšhi mahu e bang a mantšhi mahu e ba baswa a na baswa re sentšeng baswa re dirile diphoso kae baswa e ka ba e le gore tšwelopele ya rena e kgopiša bomang baswa ba bantšhi ke a le kgopela ka boikokobetšo magagešo ke le ngaka moremi kere a re fetogeng baswa ba bantšhi a re fetogeng a re te tshwareng gabotse a re e toteng magagešo ke nako gore re bereke re be le tše botse go be le dikoloi ditšhegofatšo di wela rena fela le madimabe a wela rena re le baswa ke kgopela gore go baswa ka moka bao ba šomago magagešo dikoloi tšeo di swareng gabotse di reileng gabotse le seke la ya le lebelo la tšona lebelo la gona le tlo no phela le le gona ebile le ka se fetoge la maabane le tlo no swana le la lekgono koloi yeo e reile gabotse gore o e tote go ne dilo tše botse tše e leng gore badimo ba geno ba sa go bietše tšona ba hloka gore o tlo dire diphetogo ka gae fela go ne ba babe ba e leng gore ba nyaka go bona tšeo di lakatsang goba o dudumang di sa phethagale baswa ba gabo rena ke a le kgopela magagešo tlogelang gore ge le kwele madila le reile dikoloi tlogelang gore ge le netše botse le dule le batho ba e leng gore ga ba le rateletše botse tlogang kgausi le manaba lena manaba matšatši a ga a loka go phela kgausi le lenaba la gago ba re o phele ka bohlale taba yeo e bolaišitše batho ba sepetše magagešo batho ba robetše e sa le ba banyane bangwe ba ka gare ga dipetlele ba baiwa bangwe ba ka gare ga ditoronko ba swere ka lebaka la gore phela le sera sa gago gomme o phele le sona ka bohlale ntate morota moroka ke bolela bjalo ka lebaka la gore go ka lebelela dipoleke tše ka moka bontšhi re lla sello se se tee sello ke gore mahu ke a mantšhi dinageng ya ke magoši a lla ke setšhaba se a lla fela go ne mahu a mangwe e lego gore a tlholega ka baka la mediro yeo e lego gore re a e dira ya mathomo ke bontšhitše mo ka re ntate morota taba ya gore baswa
ba bantši ba hwetše dikotsi ke lebaka la gore bontši ba bona ba reila dikoloi ba fetile go Lethabo la Mmotlana mola motho ga a šetše a thabile ebile a ba kgopela se sengwe sa go nwa gore a te thabiše le go feta o feleletša e le gore a sa ba ka mokgwa le ena ba gopotše ka gona and then e ba tsela e kaone ya gore a wele ka gare ga mathata mola e le gore rena ga re nyake ka mokgwoo le ba le e leng gore ba ba palela mengwaga ba mokgwetša bonolo jwale rena re nyake ka mokgwa re nyaka gore baswa ba borena ba phele le batswadi ba bona ba phele le boragolo le bokoko wa bona ge baswa ba ga borena ge ba ka kwa molaetša wa ka kere ditšhegofatšo le tše botse di wela lena ithuteng go rapela le go phetha ditaelo gore le tšwa ka gare ga mathata ene le tuthuteng gore ge le ne tše botse le di tshwareng gabotse o ka ba o ne koloi e swara gabotse o ne bana ba swara gabotse o ne motse o swara gabotse tlhompha se sengwe le se sengwe se o neng le sona o tlo bona matla modimo le badimo ba geno gore ke a makaka o seke wa leka badimo ba geno le modimo wa gago ka gore o no re o rekile tše botse o seke ya di swara gabotse o bo o di bontšhe batho o bo o feleletše o re tla ke lekwišeng gore koloi ya ka e ketima buang o bo o fetse o wela ka gare ga mathata koloi ya wa ntate Morota Moroka ya wa tseba o ka re mpone gore letšatšing la lehono ke be ke rata go ka botšiša ka mohola ya wa go ka re tlo e bitsang ke go tlema dikoloi ya goba re tlo le dirang koloi re a e thega re thega koloi ya mohola wa go thega koloi ke eng mogola wa go thega koloi re ke lebaka la gore ka gare ga koloi go namela batho ba bantšhi ene mola e le gore koloi ye ka bo yona o ile go e reka go wena ke Lethabo go batho ba bangwe ba idumela tše dimpe ba nyaka go bona ewa ba nyaka go bona e thula ba nyaka go bona e go direla melato ba nyaka go bona koloi yeo e wela ke tše dimpe bjale ge re thega koloi re a e šireletša gomme re šireletšang koloi a re re gore tsamaya o ye go nwa ka mokgwa o ratang go fetša o tšee gore nna ya ka e šireletšegile koloi e šireletšegile koloi Morota lentšu le ke tlong go le bolela le kwešiše ba bantšhi bohloko ba bangwe ba ka no ba ba thieleditše goba ba re bogetše ba le kgole le ke tlong go le bolela le tlilo ba kgwatha gole fela ba sekebe ba tšeega maikutlo go na le batho ba ba rekileng koloi e tšere go maphelo a bona go na le batho ba ba rekileng koloi gane ba reka lerumo la go hlaba batswadi ba bona goba bana ba bona goba meloko goba baagelwane go na le batho ba ntate Morota ba rekileng koloi ra e hlakelela ka lethabo le go le tswaletše lelapa ka ga e tšereng batho ka mokana ga bona so koloi e swanetše e berekwe ene ge e fetša go berekwa le mootledi wa sefatanaga seo o swanetše le yena a berekwe lebaka ke gore batho ba fase le a ba loka batho ba lefase le ga se ba loka a ba nyake motho a tšwela pele so ge o ka ba motho wa kgang wa ba motho wa go no re go tseba modimo magagešo go ya ka pono le tše ke di bonang le dillo tša batho ke bona o ka re modimo le yena ga bua lo swaragane le mathata motho ke nako ya gore a itukiše a te tšhireletše a te ntšhe ka gare ga kotsi badimo ba gabo ba tla mo kry-a le yena a te tšhireleditše le modimo o tla re ga a fetša ka mathata ga ga go kry-a o le seemong se e leng gore ke sa tšhireletšo ke tlo go bolela so ntate Morota go na le bana ba lekgolle ba rekileng dikoloi ba sa hlong ba sa duma sele gobane o reka koloi o tsamaya ka yona le wela ke kotsi go tlhokofala papago bana beno ge ba go bona o tsena ka yona koloi yela ba re o bolaile papa o bolaile mama o bolaile abuti bangwe ke baagelwane goba ke meloko ye e leng gore e agelane kua le kua ge o thoma o tsena ba rašio o bolaile batswadi wena o e rekile ka lerato o e rekile o re e tla nkgola
e tla tlisha tše botse ka gae gantho koloi ela ile ya tlisha tše dimpe. So koloi ya berekwa, ene koloi ge e fetša go berekwa koloi ya hlomphiwa. Nna ke ile ka kry-a molao o mong ka gae ge ke thoma go reka koloi ya ka ya mathomo Opel Corsa. Ba mpotša ba re ga e bona koloi e o e rie ya batswadi ba gago, o e tlhomphe, o e šireletše. Ke mo ke ileng ka lemoga gore koloi a se ntho ya go bapala. Nkano ba ke ne le koloi ke le o monnyane fela koloi ge o ka se e tlhomphe e tlo go tšeela bophelo. Ntate Moruta, Moroka. go na le dikotsi tše di ka hlagang re sa gane mo tseleng. Mara dikotsi tše dintša mo tseleng o no kgona go bona gore a di kgonagale ka lebaka la gore bangwe ba jele ke ditonki ba dithutši, bangwe ba jele ke dikgomo, bangwe koloi no wa a nang noši, bangwe ba ba swarišitše maroko, bangwe ba no makala koloi e wele ebile e swele a ba tsebe gore jwang. So a re reileng gabotse and then re tlhompheng difatanaga re be re teperekeng. So bana ba sekolo le bona batswadi ba bona ba ba šireletše, bareidi ba ba reilang dikoloi tša go nametša batho e ka ba di-taxi e ka ba di-bus ba šireletše koloi tša bona, gobane ka mogare ga di-taxi le di-bus go namela batho ba go fapana. Bangwe ba namela ba etswa go tšea memoya ya batho mo ba robaletšeng gona ba ba swere ka diplastiki ba nametše ka fao. O mongwe o namela a le ka mo a e swere selo se se gobaditšweng motho, e ka no ba thipa e bolaile motho e rile e ka mo gona ka mo koloing wena o mootledi wa reile. Bangwe ba tšwa go thapa ba tšwere ditaelo tša go gobatša batho ba gona ka mogare ga koloi. O ka se re ge re namela ka moa ke lesetšheng ke boneng gore le swereng. So baotledi bao ba otlelang dikoloi a ba te tšhireletše go tumelo efe kapa efe ye ba dumelang go yona ga ba e šomiše, gobane rena re maAfrika re tseba gore re go bala kae. Ya so ntate Moruta, nna ke rata gore batho ba phethe ditaelo ba te tšhireletše. Ke a bolela ke re o tsena tabeng e thata ya kgwedi tše šoro tša dipula tša go tšea batho. Ditlha di a fetoga jwang? Ditlha di a fetoga, sehlang se re yang go sona se boima thata, ene kudu-kudu re swantše re kgopelele bana, re kgopelele batho ba bagolo le ba bannyane gore ba tsebe gore ba ya kae, ka lebaka la gore ba ga gešo ke a bušeletša ke re phela le batho ba sa re rateng ba re naganelang bobe. Ba bangwe ga o le ntate Moruta o gaša mo ba makala ka lebaka la gore dilo tše ba di dirileng ba tseba Moruta nke be le kgale a tlogile ka mogašong. Jwale modimo wa Moruta wa gana o re tlogelang monno la, le modimo wa kgašwe wa gana o re tlogelang monno a kgone go bereka, Moruta a kgone go bolela le batho. So tšhireletšo e bohlokwa e beilwe, ene ntle le tšhireletšo, ntle le go phetha ditaelo le go rapela motho wa e tota mediro ya gago e lebelele gore go iša kae. O ne mediro e mengwe e kgona go tšea go latlhele ka gare ga metlwa. Mediro ya motho e swanetše e be e mebotse, gomme dithapelo le ditaelo di šale mediro wa gage morago, gomme di kgone go tliša lesedi le katlego godimo ga bophelo ba motho. Mara ge o ka ba le mediro e mebe ya go tsamaya o roga batho, ya go tsamaya o tshwenya batho, ya go tsamaya o hlorisa batho, hlorisa bageno, hlorisa batswadi, a go no mo yang. O ka ba ngaka, ka ba kgoši, a go mo o yang. Phela le batho, rata batho, nyaka nnete, e šale morago. Botša modimo wa gago a go thuše mo go palang gore a tsene ka mo pelong ya gago a e fetole, o be motho wa nnete, o be motho o e leng gore o nyaka go ya pele, ka lebaka la gore wa bona ntate Moruta mo bophelong ge o ka ba o ka ikhwetša o le monna goba o le motho wa mme, wa ikhwetša o sa tsebe gore o nyaka go ya kae, o tlo ba le mathata. O swanetše go le motho o be le seo se lakatsang gore ke le Moruta ngwago ke nyaka go aga leboto mola, kgwedi tše ka moka di ka feta mara ke nyaka go aga leboto mola. Mara go ka bona ngwaga o fela o se wa dira selo ntate Moruta, and then Modibo o tsene ka gae, mathata a tsene ka gae, le tshele go mekgekolo e tlo no fela e no ba ntšhi ka lebaka la gore a ka gane ba re phelela dikoloto, mara dikoloto di swantše di fela re kgone go nagana ka gore dikoloto e no ba tše ntšhi
a re kgone o nagana ya no phela o nagana ntwe te ya go se kgonege so santse re rute mogopolo wa rena ntate Morota go nagana dilo tša go kgonagala seng dilo tša go se kgonege o fetjo bala ba ga Moroka eng ge ba Yeah. fetga thuranta Yeah. wa nagana gore nka ka itšea ka ithuranta go phetša ela ba e gogileng Yeah. kana kgwedi e tlang ba tlo boa ba tšea thurantela le yana o le o tse go itšea go wena wa enyaka wa enyaka ga botse go diegeng ke wena wa e bona gore o thomo phela bohloko go ne le batho ba e leng gore ba robetse and ba bolaile ke pelo ka baka la dikolo so sekoloto setlhare sa gona ntate Morota ke gore o se patele nna dilo tše ding ga di nyaka o tlo trafa modimo rapela bošego le mosagare sekoloto setlhare sa gona ke gore o se patele and then o tswile go sona ba bane re hutša gore Yeah. go fetjo o rapela gore amen ba re go na le mehlolo modimo o tlogetše a patetše melato eo kgopela modimo mmereko le gore matsogo wa berekiša and then go o feditše o tlo bona gore ditšhigofatšo di tlo go šala morago so nna ntate Morota ke rata go leboga bosesiši ba gona mo and then le go tsebiša batho gore go sa re gona mo taelo di a phethwa magagešo go sa re gona mo ditaelo di a phethwa motho a phethe taelo ga tee a re go tla loka taelo o e phetha go fitlhelela go loka ga go sebe ga loka o e tlogene and o rapela go fitlhelela go loka o phetha ditaelo ka thapelo re kgopela ditaelo ka thapelo re phetha go fitlhelela go loka ge e le gore go no e leng gore yena o a tseba gore re ile lepheko re phetha go fitlhelela le boela go yena a bona ntwe e bolaileng batho ba bantši ke go kwela dira tša bona bohloko ke gore dira tšaka ke di dumela tše botse mara bona ba go dumela lehu ge le ka fihla o sa dumela motho o tše botse ga fihla lehu o tlo di bona kae tšeo tše botse wena o tla bo le kae o šile batho ka dillo Morota mola o sepetše go lla re swanetše re phele bophelo ba gore motho ga a go hlaba ka mootlo mo kwiše gore wa baba e ba le tšwelopele se ka nyaka go phela mo lefaseng ka poifo ya motho mongwe a ke nyake re be banna ba gore re be mafiaga ka malapeng a rena mo re sepela re tšhaba ore no modimo nko fe serase mahlatse le mahlogonono le matšatši a bophelo a gago a le kae a bana ba gago a le kae o tseba mogopolo wa motho dilo tša di naganang o tseba mogopolo wa motho gore o naganang o naganela eng family ya gago o tseba mogopolo wa motho ola gore o naganela eng bana ba gago re tlogeng kgausi le batho ba e leng gore ba re lakaletsa dilo tše mpe re tlo ba le bophelo gobane go phela kgausi le motho o e leng gore o go lakaletsa tše botse ntate Morota o tlo fetša o bolela diphiri tša gago tše e leng gore ke tša gore o be le tšwelopele gona mogausi le ena a tšea dilo tšela wena o mmotšang a sepela namela thabago di rapediša gore ka mokana ga tšona di seke tša diragala ke batho ba bakae le kgono ba e leng gore ba ile ba rapela modimo ba kgopela tše botse ba tšea ditaba tše ba botša tšhomi tša bona le meloko le metswalela bo bona di kae dilo tšewa di gona ke nnete Moroka wa tseo e bolelang e gona bana ba borena ge ba e tla December ngwe le nngwe ba thala ka loto man mo ke tlo ga thurung mo ke tlo ria ka gore gone yalo ba bana ke di-20 ne ba bangwe ba ile go gola ke di-25 ba bangwe ke di-27 ba bangwe ke dikae motho o dutse le motho o mongwe mosegare wa lekgono go bale gone jwa le ge re bolela so o mmotse dikgopolo tše dingwe tše di kaone Moroka tše di botse tše e le gore wa kore man Morota ga ka gata mo ka nnete ka mokgwa wa bolelang go tla direga re le fihle letšatši ya ge go e sa mola o ngwaya hlogo gore wa engwaya wa tsa hlogo modimo wa engwaya o engwaya gore e be go botse gore monna go ka se go thuše gore ngwaye ge ba gopotša gore banna a kere ke nna ke berekang gape a ka lebala mara ntlogeleng ke tikwišeng wa ikwa taba so re swanetše gore Morota ge re nyaka dilo di phethagale a re ithuteng go phetha gore dilo di phethagale a re ithuteng go rapela dithapelo tša gore thapelo tša rena di phethagale a re ithuteng go e tota gore tše re di lakatsang ge di lakatse go batho ba ba re ratang e seng batho ba ba re tlhoileng ene a re ithuteng gore re seke ra tšea thapelo tša rena tše bohlokwa goba ditaelo tša rena tše bohlokwa
ra phethela batho ba ba re šetšeng morago gore ba be le tšwelopele ba be le mahlatse ba be le matlhogonono modimo o nyaka batho ba wena wa ba phološa cause o nyaka gore o be le tšwelopele o paleliša ke motho wena gore no modimo e fa motho o mahlatse a gagwe a iše kae ge e le gore o swere one o nyaka o fa o moteng mo go lena a itšea a fe dira tšele so re swanetse re ithuteng go rapela re tsebe nto re e bolelang le modimo re swanetse re ithuteng go phasa re tsebe nto re e bolelang le badimo ba borena ntho e re e nyakang ka moka ge re tsoga batho ba ya mmerekong batho ba berekela go ba le tšwelopele ande ge e le gore o motho o ne dikoloto bereka kgwedi e ka moka o ska plana dilo planela go patela koloto tše ka moka o di tswalle mola o fetše o di tswalela o thome ba le go gopoletša pele o thuntšhe le rwele tene sera sa gago se go bone se tla kua ge se re se ya go nyaka se se ke sa go bona gabotse se bone le rwele fela tene o tlo bona o tlo phela ande nto nngwe ntate morota ke nyakang go e bolela sephiri batho ba re ne sephiri ya batho ba bantšhi a re ne sephiri ene wa tseba taba ye re ka itšea gannyane mara ke a go botša ba bangwe ba rena taba ya gore tlhoke sephiri re lo ilo a lena taelo gore re gomolele ya motho santse o no mmetha ka mogomolela e le monna gago a no gomola a sa gomole gore o mo tlaeditše ka mogare ga lerato nne se no gomola gore dilo di riege ka mogae a se ka tsamaya botša batho ba ka moka e ka kua ga ka ngwago o tlang ke aga e ka kua ga ka ngwago o tlang ke dire e ka kua ga ka ngwago o tlang ke reka motoro batho ba le ba re etelela pele bana ba le ba gago tše botse tše le o ba naganelang a di sa direga ka lebaka la mang ka lebaka la molomo lelele o tšo o bolela le dilo tše di sa nyakegeng leleme ge o bona o ka re moruta go a pala gore o bolele dilo tša go kwa ga la opela then batho ba batla go joina la opela le fetša mo lapile wa khutša o ya ka gae but ke nyaka go gatelela gore batho ba bantšhi ba ba berekile gore ba se ka ba le sephiri gobane sephiri se se go išang nneteng a se mang le mang a se nyakang ande batho ba bantšhi ba tlogele gore ge ba ne le batho ba bolele ditaba tša bona ka lebaka la gore go bolela kudu go a tshwenya go bolela kudu go a tshwenya dira batho ba potšiše o dira ke rata go bolela polelo nngwe ge ke tlo tsena mo go bosese go paka ditena o bona go na le nto nngwe morota ke khese mona wa bona go paka ditena sebaka o no di paka so gore ke tlatle ke aga ngwago mong ntho e nke re itlogeleng o no paka ditena eno ba tšentšhi go ne batho ba e leng gore sala ba paka ditena tša mengwaga le go mfela ba ria selo ka tšona ba di foromile ka lebelo mara o ka diputša gore di kae le kgono ga di gona tše dingwe di no dula ebile di fetša ke pula so santse ba tšea tena tše ba di berekiše ba itokolola nto la ba ba berekileng ka yona ba itokolola le mothola a tsebang gore tena tšela santse di no dula sola o thoma go makala ande nto ngwe batho ba swantšeng ba itlhokomele botse ke gore se ka ithuta gore ge o nyaka go ba le tšwelopele o waga o kere ka lapeng la gago kgobokanetse ke batho ba bantšhi ba tlile go lebelela foundation ya ntlo ya gago bja babereki ba nnoši kua ba bereke se ka kry-a batho ba kgobokane ka moka ebile tse gono ba makgotla-kgotlana babereki ba le ba sa tlo ba sa tseo le gore ba bereka ba bangwe ba tšhela dilo gona mone mafelelong o tlo gore motse wa ka o thegege o tla thegega bjang ka re sa le ba tšhela ka mogare ga foundation nto ba no aga e le gona o tipileditše yona mose o memile setšhaba o memile batho ba bantšhi go tla go bona nto o e dirang so gong jale ba go eteletše pele ba go phikile o ne mathata a e leng gore ke a motse ke a bophelo ka moka so re tla ba thuša ba ba ka tlang ba nyaka thušo maele a bohlokwa ene re phela ka ona magagešo nna ke le moroka ke a le dumediša ya mantšu a sepetše be e le weekend go hlakela ke kwešiša gore le hlaketše kudu ya le hlaketše kudu ale wa e se sepetše ya be go lla mogolokwane plus mama ka mo ke a mmona gore o ka re wa o kgona ka mo le kae o be bo betha mogolokwane awa re hlaketše bela go sena di-voice ya mara šiu ya tšwa itswa a wena re hlaketše le gona mmagorena nna wa re gona moroka šo ke kgalle monyaka nnete gona
le hloka thušo Mm, sebaka sa lena ke sona se šo le no phuthuloga la mmotša dilo ka moka mm, tše di le tshwenyago wa tepolela gore ke nna mangwe ga mang ke tšwa kae ke tshwenya ke se goba ke tshwenya ke tše mm. ee Nna ke nna Gloria Nkosi ke tswa Zamane. Ke tlile ka mo kgašong go tla go kgopela thušo. Ke tlo go kgopela thušo ka gona ke lebakanyana mane ke re ka re ke swara ka mo go a šwahla ke re ka re ke dira ka mo go a šwahla. Ke motho e le gore nkile ka re ka 2022 ke be ke titišitše le motho wa bona mo stupung. Re dutše go ba go tia 12 go ba go tia 1 ka bo 2 a re nna ke sa sepela ke a gae ka mo felegetša ka goma mo gate-ing. A ke thoma ke re ke boa ka mo ngwakong ke fihla ke tsena ke re ke a robala motho le wa kokota kokoko ke re ke mang o re ke nna ke re go reng o re awa bana ba ga no mpulela ke ra wa gona tla ke go bulela ke a mmulela re dula ka mo le TV ebile ke tla le dikobo re ala re a robala. Ge ke seno robala ga seno robala a ya ka boroko nna ke sa lebaleba ge ke re ko robala motho le ke no kwa a mphaphata a re magonkosi jwale ke a phaphama ke re gane go reng jwale ke thomo tshuga gore se re go na le ditsotsi ke mana ke hotša o namile maoto o dutše ka marago ke re ke a mo lebelela ka mogare ga mahlo ke a mang a mahubedu o ka re wa tšhetše ka madi le voice ya gage ga e sa le ka mokgo ke e tsebago o re gape ba re lehono ke tle ke go tšee ke re na ba re o tlo ntšeong ke šikae o re go na le batho kwa gate-ing ba tletse terakone ba re lehono ge go kasa ba ka bona gore ga ba tsebe mmereko nna ga ke kgone mmereko ke re jwale ke bomanye o re aowa a go bohlokwa jwa gore ke go botse gore ke bomanye wena nko ga ke re lehono re a tloga ke re aowa nna ke e felo wena tsa mo botsa batho ba ba ga gore o ba botse gore o paletšwe ba dire another plan ke mana napile motho ela kore o ka re o bolela ka voiceng o ka re ke lekgowa go bakeng ke sa mo kwešiše ebile o fo o boela wa robala aowa nna ke tipogeletše TV a go esa letšatši le a hlaba ebile ke botša bana ba ke re gape nna ka maabane go diregile so bana ba le ba re o thoma letšatši le dikela ka maabane ke re ko robala ga ke seno robala ge ke re ke a tsoga ke a maretong ke makala mahlo a itše phi hlapologo ga ke re ke a mohlapologo mahlo a tswaletše jwale ke bitša mošimeng ono wa ka ke re tla ka mono ga a fitlha ke re gape mahlo še a bone gore mama go reng ke re le nna ke tsebe a mama le yone ke gale ko go botsa le thomo nkomanya ke napile re tswa molo go yona awa ke a tswa ke dula ka kwa ntle bile ke folla ga ke ntse ke lla ga ke re ke tlo lebaleba ka nako ke motho e le gore be ke santse gore ke sekolong ko signa contract re lo apea ke mokana napile gona mole ga ke ntse ke lla ke mokana ke bona ga ke tlo bula mahlo ke ge go boa le leihlo ka le tee ke mokana ke napile awa ke bona bone ka ihlulela ke bona bone ka lona ke mokana ke botla ke a tloga ebile ke sa tswa ke ya mo lehung tšatši le lengwe ke mana ke rae mana a ke tšee dikerese ke rapele ka tsona nke ke no fela ke rapela awa ke a rapela tšatši la mathomo la bobedi ka lela boraro ga ke re ga ke thoma ke tsena ka molo dikobong ke sa lebaleba ke fo makala motho o nkemeletse o ntšhupa mo phatleng ka monwana gore wa bona wene o tlo ntshela ke eme jale ke a mmona gape a ka ma ka robala motho jale ke tlo mo thotomela ka mo dikobong jale ke tlala ko go tshoga gore o tlo ntshela ke eme ke re bathong ke tshoga mone ke a thothomela motho le ebile o a timelela ga a timelela napile ke a robala foroga ke tsoga ga ke re ke re setšela ke šile ke tšela iteile ga gona go laetša gore ke rese mo e be ituka dispetse ka moka ke napile bale ke a kgotsa ke re jo mara kore tše re diragalago awa ke a tetlogela jalo tšatši ngwe ke ntse ke re ke robetse ke mana mo godimo ga oltoropo o no wa selo se re tuu ga se re tuu ke mokane bale ke mana ke a tsoga ke a lebelela ga ke lebelela gona selo ke mana ke atla ke botšiša ngwana ka le mo gae ke re wena ka go fela go ewa selo mo toropong o ra wa mama le nna ka moka moreng yaka se awa ke be ke tepotse ke re go e le ngwana mara ga ke re ke phopoletša bana ba ka ba gona ke mana re napile re tswa mo go yona ke mokana ga ke tlo ntšhe ke mana ke ya kwa sekolong ga ke re ke tswa ka gate sa leforogo ka boma 6 ke hwetša di-2 ranta di fotše mo gate-ing mara ba di tšhetse ka metsi go tloga go le monola ke mana ebile ke a goma ke fitlha ke ntšha molora ke mokana ke tšhela 2 ranta tšela ke re ba mphele tšhalete a makwinya
ke tšea tšhalete ele bale ke mana ke sepela ka yona ke ya sekolong a ke thoma ke re ke awa ke a boa ke a titulela ke a kgotsa mara tata gore nena ke a mmotsa ke re gape mo gae go na le go diraga solo so fela re a ene ka re le gale o na le boi ke re okay ke a tikgomolelela tšatši ngwe re sa robetse ngwana ka le ena o fo tsoga ka kwa dikobong mama gape matlho ka šia ga a bone matlho ga a bone a itseng o re nna ke re bala ke mmone ke mana ke napile ke re go diregang thata ga molebelele gore wena gape ntaka tša ngwane di godile o kare babe ba dipompela ka mogare ga matlho le gona mo le nna ke a kgotsa jwa le gore bana se ke tlo bona ke dirile jwang ba le nna ke folla a wa re fo fetsa ka go titulela a wa go ya tšhetšengwa ke fo tloga ke re ke ya lehung ga ke ile mola lehung ke mokana ga re fitlha mo le lehung re dutse ga re dutse ke mokana ke go tla go ge o santse re ntse re swere ditaba go fotla go nyaretse ntwane nngwe e fofa mole and ke e lebeletse nto le ga e fitlhe ya tsena ka mogare ga e tlholele le ke re go ke bona ka lona ka kwa e tsena e re ga ke inama ke re ba re gante go reng ke rae man go na le selo se tsene ka mo letlhong awa ka tetlogele bana matlhwala a mpabile kore matlhwala bošego le mosegare ke tlhaba ka tlhogo kore a hubala o tso ka re ke a tšhetše ka madi and kore a nkopa ke phela ka dipilisi ke reka chemiseng wetsebile ke rekile tša 100 beke tše pedi a di fela di fedile kore ke kgone nwa 10 ka letšatši ka bošego ka nwa 10 awa bohloko bo agana kore ebile ga nka re ke tšea se sengwe bara wa tšea seo tšhele ka matlhong awa jalo ka re ke a bakala ditše kore wetse kore ke sa robale ke be ke rawang ka modimo a fo nkamogela ke a bona gore jale tše ke otiša bana ke tše e le gore ke kopana le tsona ka gaka e le gore ngwana ka le ena o kile a ra le sekolong a mphounela re mama gape nna ke a makala ke ngwadile mara ke itse ga ke re ke tswa ka keiti ba mpitša ba re tla gape mo nkosi gante go diragang gape tla ka lela go a re le bone a re ke re mara ke ngwadile ene ke saenne a go kgona gore le ka amogela tlakala ka le se sa la saena o re awa ba le check-a tlaka le ga le gona ngwanele ke fo gona mphounela lla mama gape tlaka lela ka le gona ka nnete ngwanele wa ka e ba e le gore subject ele ke mana o feitše ka yona ba ra o tlotla o e dira ngwago tlago kore dilo tšaka kwa gae ga di hlakane a go bereke motho kore bangwane wa ka go jalo a leka ka thata re mama sekolo sone ke a gapeletša gore ke fetse mara ga go kore ga re ke apply-a go a pala ka mogare ke kopana le motho ele a dula le ena a bereka motho le fo tlogela mmereko ga a tlogela mmereko ga re ke a kgotsa motho le gore awa nena a ke sa kgona mmereko ona sori kore ke dilo tse re fo go kopana le tsona ka kwa lelapeng kore ga ke sa tsa reng ka tsena kae ka dira jwang wa e bona o boletše ka taba motho wa go emelela bošego wa mo tseba motho wa go emelela ao ke fitse o mmona go tloga mo molaleng go ya kwa mara ke mmona apere tšikisa le vest le motho wa mosadi mara gore ke mang gona gore ke mang a senke ka mmona voice ya gago ga o e tsebe a senke ka e kore ke ya ga mang mara be ke se ka robala monwana o be ya go šupa o beile mo a o beile mo o phatleng ekwa gore go dutse mono ke mo lebeletse so ke re gape a ka robala a nthoba re wa bona tabanyana ya gago o tšatši le lengwe o tlo ntshela ke eme ke bonako mang ka nako eo ke ka bo ma 11 so ke seno fetšwa go rapela ke re ke tsena ka dikobong kana pele ka setlhole ke rapela jale ka tšhaba ka a wa re jalo jale mosetše jalo ke tlo ba tshela ke eme ke tlo kgona ke re se tšela o reng o rapela ka tšona ka hwetša di segona ka hwetša di segona ke mokana bekele ya go feta a ke re a ke bone ke mana ke foo kwa basadi ba ke dutse go nabo ba re gape mo setupong sa gago go folo o tlala ditšhošane tše ntshoso tše ntšhi ba re di folo a lega mo setupong kore wa le gona ka mongakong ka re ba re di gona ne le ka mowakong kore di fa mo dikgoneng ke mogana ka mo ntle di tletse mo setupo le mo dipilareng e le gore motho o kile a mphounela a re ke ena tlhokaina ke itse ka re ko ene mang a re ke nna tlhokaina a re ke nyako go botsa gore go na le basadi ke ba hoditše ba kgobakane ba re motse wa gago ga o ka o dula ba ka fetsa ba tsebile gore ga ba kgone ke re batho ba modimo gane batho ba ke ba jetse ke le gore wene ko ene mang o mphounela ga wa re o nkwele motho ele a toropa foune le gone a senke ke tseba le gore ke mang ke tabaneng eo ke tabang 2024 goba ke 2025 gona moo motse o dulang ka gona ke gale o dula ka gona goba o setse o fitlha ka gona ke gale ka 2010 ka 2010 o ile jwang ka mogara motsong motso wa re flo ya re tšo hloma ra tiela mokhukhu ga re seno fetša go tiela mokhukhu
ga ke seno fetsa 6 months ke ge ba pšhatla ngwana ke leihlo mošiminyana a letelago ye o berekiša leihlo ka lete a sa na le 7 years awi ke mokana ka sepela ka mo sepediša di-treatment mara gone jalo ihlo le la lekgo a le bereke go bereka le le tee o nyetswe ke magadi Ke o tšheditše magadi fane o e berekišang ke ya geno ke ya bogadi okay Mm. ei ya ngwana gago ba mo pšhetlile leihlo ka eng a ke tsebe ngwane a seng ke a tseba le gore mo pšhatlhile kang ka re ba be ba bapala ngwane le gore ge ke itse ga ke sekolo ga ke tse gore ngwane o ba swereng a fo more ka mogare ga leitlo bjale ngwane la re mmotsiša a fore ke koko a fokate mare jale koko e a pšhatla be a pšhatla le leihlo mo e le gore le be le ntšhe le bosujo ka mogare ke mokana nna ra fo fetša ke gore ore ke koko a fokate ke mokana ka raa ke tloga ke lata mmage le bo magolo ga ke ba botsa ke re gape ngwana sho pšhatlile ngwana leihlo mmagare a fetola re jale ka re go fo senola ga o tlisitše molato a gona re nang ka le lokiša ka napile ka tswa mo go wena nna ka tekela sepetlele a re bolele ka mahlo a gago le ona a seng ka wa sepetlele yo sepetlele ke ile gantšhi go tloga ka yona 2022 ele ke no ya sepetlele ke ya awa kore ba fo mpea mo ba mpea mo mahlo a gago a ke kgwetse doctor le gone gore mahlo a gago a wa ka sa kgonega mara a re bothata ke eng a re awa ba re mahlo a gago a senyegile ga ke hwetša go manana a ke boela gape ke hwetse mongwe ra wa ke go pukela o tlo ya mankweng ga ke fitla ke hwetse mongwe le ena gore awa nna kore ba fodula ba mpea mo ke mokana jalo a ke sa tseba gore pele ke kae morago ke kae ka baka la goreng seetša sona ke a se bona go le ka lekhwe leihlo le lona le napile la hwa ka 2022 ele jalo le lengwe le seetša ke a se bona le tlhouputse ke kgone o bona le ga ke sa e tlhaoganye khala ya seaparo o kgona go ka e bona khala seaparo ke a e bona ge a ka ba mo gausi le nna ke itsetseng ke la go letšatšing ke kgone go bona gore nto ke pinkana ke ntho jwang mara awa ga ka fo chifta gannyane so ke mana a ke sa e di bona go ra re ka gare ga leswiswi ga o bone selo awa ka gara moriti morithing ga o bone le selo ka mongwakong total a ke tsena a ke bone selo gona le ga e ka tlhoele maboneng ka ona mokgwa a ke bone selo mogalabe wa go kae o gona kwa gae hei moroka ya go duma ge o ka tsena felo moo ya ke a dikwa di namela thaba modimo le lebale mogakolo wa gešo ke a moka o hlakile walla ga re mo phumuleng meogo re mo feng dikeletšo re mo ageng re mo kgothatseng mmagorena o be le go bona tše botse tša lefase ka go fapana jwale o gahlane le mathata ke fela ke bolela ke re go ne le malwetši a mangwe ba kgona a tšhela mo go wena gomme ge o ya ka kua go ba sekgowa no fetoga a tla ba makgowa ka ba maoki ba le ba o ka nka sekgowa ka kua ba se tsebe le gore ba swantše ba reng o tsebe gore ge molwetši ga a ka ya go ngaka tše pedi tša go bereka go swana a kwa di-statement tše 2 goba a botswa dilo tše pedi tša go se gahlane o thoma go mmakela bo bong bolwetši ba gore o thoma go se tsebe gore ya nnete ke efe gona santša direng mmagorena bolwetši wa gage a bo nape bo amogelega gabotse kudu ba gore a tswalelege mahlo ge ke no ba ke mo theeleditše ntate morota ge ke mo theeleditše fa o foufaditše ke batho ba bošego ge ke no ba ke mo theeleditše re na le gore motho a belego a sa bone e se boloi e le tlhago nako nngwe ke nnete jwale mara tše tša go no re go no tla batho ba re o tlo ntshela ke eme go tsene selo a e bona ntwa gona e tsena ka mo leihlong re tlo e bitša
jwale ka batho ba so re tshwanetse re thute ditaba tse dingwe tse botlhokwa shedi. Motho ba kgona go mo gatiša sehlare sa fetša sa montšha dišo, sa montšha ntho, ya sepela le mmele. Motho ba kgona go mmutswetša ka dihlare a foufala. Motho ba kgona go mo romela ka noga lerabi ya mo tšhela ka mare a foufala. Motho ba kgona go mo lata bošego ba mo foufatša. Mmele baoki ba ba okang ka sekgowa ba kgona go tseba ka mathata a mmele. Go ne malwetši a mangwe ge o ya ka mola o ya go ya nyakela thušo nako ngwe o kry-e ba re di-result tša gago di right but wena wa balwa. Di-result di right mahlo šia a foufetše. O mongwe o re nka go thuša, o mongwe o re go padile. Ya nnete ke efe? o mongwe o re nna ke bone selo O mongwe o re nna mahlo a gabotse yona. mahlo a gabotse. Nko bule mahlo a se re bone mama. Mahlo a gabotse ya le kudu le le lefeng left right le la ka mo go left le a le gabotse le na le kolo mo gare mo ene e tshweu. Ke tlo kgopela doctor yela ke berekang le yona gore e tle re thuše re lebelele mama, le nna gomme ke tla tšea ditaola tšaka ka mo lebelela ka tšona. Re na le ditaelo tše re alafago batho ka tšona e lego ditaelo tša mahlo tša go thuša batho kudu bao ba foufaditšeng ke batho ba bošego, le go ba thuša gore ba apogele ke leswiswi le ba leng ka gare ga lona, gore ge ba ya kua go ba sekgowa ba kgone ba thuša. Mmago rena o sepetše sepetlele nako e telele. Ke fela ke bolela nto nngwe ke re nna ke kgona go thuša molwetši o a tlileng go nna ka go tseba gore ke šoma le di-doctor tše ke berekang le tšona, ke tsebang gore re kgona go tseba di-result gore molwetši o bothata ba gage ke eng. Then ra tseba gore ge molwetši wa babja a bolaya ke bolwetši bo bo rileng then re mo thuša bjang. Ke tlo mo thuša ntate Morota. Ke sa nyake go bolela maaka gore nka mo tshepiša re go sa o tla tsoga a bona. Ke mo tshepiša gore ke tlo mo fa thušo ya go katana le yena go fitlhelela se sengwe re se bona se loka. Mahlo a se gantši a foufala ka moka ka nako e tee. Kudu ke tseba go ekgwa le tee le lengwe la ema ka tsebo ye nna ke e tsebang. So ke tlo kwa ba ke berekang le bona gore bothata ba molwetši ke eng. Ke ne nnete gore dipetlele tše dintšhi tše ke felang ke romela balwetši, di-doctor tša gona le di-sister tša gona di a makala gore why Moremi a ka romela balwetši ba mo go rena. Lebaka ke gore ke bereka ka molwetši o mongwe le o mongwe a ke kgethe balwetši, ene ge molwetši a tlile go nna ke bona gore kwa sepetlele ke tlo mo iša. Le ga a ka tswa molwetši a e tswa Port Elizabeth a e tla mo go nna ke tlo no mo iša go sepetlele, ene ba le ba ka kwa sepetlele ba seke ba makala, ba swanetše ba be le tsebo ya gore monna ola o bereka ka molwetši o mongwe le o mongwe. Jwale o tswa sepetlele le yena o tla go nna o nyaka thušo, ke a mo amogela nna ke tlo mo thuša. Mmereko wa ka ke go amogela molwetši o mongwe le o mongwe wa tswang kgole le kgauswi. Ene balwetši ba bantši ba fela ba re ge ba fihla ka kua sepetlele ntate Morota, ba sepetlele ba fela ba re ya le tswa dingakeng le tswa kae kae. Ga se mantšu a mabotse swantšeng wa botše molwetši. O gopole gore molwetši o hlakile ene o mongwe o hlaka a ntše a sepela sepetlele a sa bone bokaone. So ga se phošo gore a ye ngakeng a ye go nyaka thušo gomme ge fetša ngaka e mo romele go sepetlele gore le mo thuše gape. A gone phoso felo. Batho ba ba thušago batho ka gare ga dipetlele ke a ba kgopela lentšu le ke le bolelang le fihle go bona. Ge molwetši a tlile go rena kudu go nna, e ka ba molwetši o jwang kapa jwang ba mo amogele. Ke kgona go amogela molwetši a le gae a sa hlwa swana le dipilisi ga a fihla mo go nna o tlhakatlhakane le go feta. Then ge ke mo tšea re mo iša ka sepetlele o ko ba sepetlele ba re le dutše ngakeng nako telele. Molwetši ga ba jwa o ba jwa le ngakeng.
ge ngaka e palela e thušana le tše dingwe go swana le dipetlele le tšona ge di palela di thušana le tše dingwe di a fapana ka dikalafi. So molwetši o tšwa sepetlele ko mo thoma fase ke mo nyakišiše. Lebaka la gore ke mo nyakišiše ke be ke tle ke mo romele sepetlele ke gore go na le di-result tše rena re kgonang go di kry-a, go ne le tše e leng gore di nyaka sepetlele gore ba kgone go di hwetša. And molwetši morota gore ya fole o fodiša ke nnete. Wa bona go o nyaka go fodiša balwetši, balwetši sa mathomo nto e tlo ba fodišang mo go bona ka moka balwetši ba ba ntheeleditšeng ke nnete. Go ba bua bolela, go ba bua ya bathong o nyake thušo. Ene go ba bua ge e le gore o tlile go nna o be o enwa treatment e rileng mpotše, ka gore ge o sa mpotše dipheko ga di tlo bona gore wena o on treatment e rileng, o nwa treatment ya bolwetši bo bo rileng. So wena o tšea ditaelo o no nwa o di hlakantšha le dipilisi o tlo go batša bolela, and then re go fe maele gore mo go ka nyakaga taelo mo go ka se nyakege taelo. Ntwa mathomo mama le ga a ka nwa dipilisi ntate morota go ba tšhela dihlare tša sekgowa ka mahlong, ga a tloga sepetlele o ya gae. Gae ke kae ke mola boneng motho wa go mo emelela, gae ke kae ke mola ba mo fahlileng gona. Ya ya o thoma mama ge a rialo ge o bolela o rialo ke mogana ke thomo o gopola goreng a ke re sepetlele ke le kore ntho ya go napa e nkgopiša ke gore go tloga ka 2022 ke sepela sepetlele kere ka re 23 ka re 23 ka re 24 ka re 25 ke mogana kgwedi ya go feta ye ya March ge ke ya sepetlele e le gore ke re ba re checka malwetši ya ka moka ke mogana ge ke ya sepetlele ke gona batho mo gore o na le sukiri o na le high blood. Jwale ke a ba botšiša ke re ka baka la gore o ka re ke kgale ke sepela mo go lena wa e le sabe le mpoditše le mathomong na ba re o ra gore a be a utamme ka re o a wa ka khomolelela ke mogana ke ge ke tlo thomebela ke dutše le ngwane ke rotsa keng a re founele ntate Moremi ke kore ke fo bona gore nka se hwetše thušo na ka re ke a kwa re batho bona ba thušega kwa go yena. Ka re go jwa le monwana sho ke fitse gore ke sepela mo pateng o ka re a ke tse gore ke fofetse ke le hlokwa go bakeng ko re rapolela ka mogare le a opa go fihla mokwa a ra nname ka mo godimo ke e swara a e ope go fo opa rapole ka mogare ka mo go fihla mo. Ntate Morota moroka go na le malwetši a mangwe a no kgona go tla mo godimo ga mmele a gago sa tsebo ra tšwa kae. Ke sa dira research no, ke fela ke re mmušo wa borena go buša batho ba baso. Kgopelo ye nna ke e kgopelang ke le Moroka ke re ge ba beya budget rena re le mangaka a setšo nke ba no re beela budget e se tšhelete ba re fang yona e le budget ya go re thuša ka go dira di-research. Malwetši a manga ka mo sekgweng a pala ene go ne le a e leng gore ba amogela gore a ba palela, and then rena re ne le ditlhare tša rena tše re neng le tšona ba fela ba lla ba re no le di provile kae, prova kae lena le le government ya rena le sa re thuše thušeng ka dilepo gore re kgone go prova ditlhare tše. Nna re nyake dilo tše ntšha re nyake di-tender re nyaka fela gore ba no re thuša re le mangaka a setšo ka go no fela ba re ntšhetša ge ba ntšha tše dintše tša go thuša batho ba felang ba re go ne le learnership ya kae ka eng ya a ba thuše nnete dingaka ka gone gore e tla le seo se swereng re se test ka dilepo and then re tsebe gore le rena re lebaka mo South Africa re ba le ditlhare tša rena tše re di direlang go swana le dinaga tša go swana le tša go tšwa ka ntle bo China ba kgonang go tšea ditlhare tša Sesotho ba kgonang go di checka ba be ba boa ba ngwala re setlhare se thuša so le so le so le so le so le so ba se package gabotse. So re a e duma nto re le ba ka mo South Africa re le mangaka a setšwa ka mo re tlo le thega re thušeng gore le rena re tle re kgone le thega. So mama a se ka makala Morota motho ba kgona go mo fa seješo se o dirang se fihla ka moteng se ya go hlakahlakantšha ditho ka moka tše di leng ka moteng se o tswala malwetši a motho a seneng le ona e le gore ba go file seješo sela se ja leswafo gannyane gannyane se dirang se khosa bolwetši bo e leng gore ge o ya sekgweng bona ba ya gore ge ba ya go pick up bolwetši bo ba bo kry-a bo le ka mokgwa mongwe and nto ngwe e riang gore balwetši ba seke ba fola ke yona nto la ke reng re hlakahlakantšha balwetši re ba hlakahlakantšha jwang rena
re le bangaka setšo a re kgone go ka dula fase le mangaka a sekgowa Department of Health ya dula fase le rena ya bolela le rena gore banna mangaka a setšo le swereng le tseba eng re ka gatlhantšha eng gore banna lefase le le fole nka kgolo ke eo nna a re nyake mathata a mantšhi re no nyaka fela batho ba fole then ge batho ba fodile dilo di tlo sepela gabotse mama wena malwetse a gago a tlile ka mokgwa go makatša a mangwe a go lateletse ditorong a mangwe a go lateletse o le ka ga geno a mangwe šia one re go fihla sepetlele wa hwetša nka se re emiša treatment nna a ke tsamaye le wena ke ye go nyaka gore bothata ba gago ke eng and then ke bokgwetše ka setšong ke be ke bokgwetše ka sekgoweng and then ge re fetša re ye go lebelela gore alright re na le treatment tše pedi re swantšeng re di fe molwetši ke le ngaka a setšo le mangaka a sekgowa and then di-treatment tše di ya go thulana kae and then ra ya go dula fase ra negotiata di-treatment tše di seke di a thulana gore molwetši a kgone go fola ke motho o moso a ka nonwa dilo a fihla gae ka lebaka la tše di leng ka mogare ga lapa tša go mo sahlela tše e leng gore di a mo attack di a feleletša e le gore di a mo gobatša ntho botlhoko ke gore o gole o bona o se ka tla wa bona ke botlhoko thata and ye nngwe ya bobedi why ka lapeng le ba bekile ke taba ya gore mahlo go nke le ngwana le yena o tlhabile ke selo o tswile leitlho kgaetšedi le yena ba re leitlho le leno tsoga le petogile and lebelela dilo tša bona kore like ba foufala bošego o robala o le gabotse o tsoga o foufetše gona dilo tše dingwe ke a rata ke le moremi ke le so gore ke fodiše molwetši ke ne ke nnoši ntle le gore go be le batho ba tsenang ka gare go swana le sepetlele se rata gore se fodiše batho ntle le gore mangaka a setšo le ba porofeta ba tsene ka gare re a rata fela banna go apala ba bona le bona gore go apala perekišano e ya nyakega motho o re mo alafang ke molwetši o motee wo e leng gore o atheka ke malwetši ka mo le ka mo mmele wa gage wa baiwa nama gage e botlhoko go nyakega ngaka sekgowa ba bošego ba mo atheka go nyakega nna gore ke tsene e re ka nokwana ande batho ba kwešiša gabotse gore bongaka ba setšo ga se boloi ke kalafi ye re alafang ka ditlhare tše di mmetšeng mo ga borena tene batho ba tlo fola le batho ba ka se tlho ba sa tlhakatlhakana gontšwa le molwetši ga a baiwa le so ga a thoma tsena sepetlele a botšiše ke motho moso o sepela ngaka se ka tlo sa ya kua ngakeng a o tsebe mathata a lapa le a o tsebe mahloko a ba gatlhanang le ona a o tsebe tše e leng gore ka kua gare ga lapa di feleletša di palliša ena molwetši gore tšeo mo fang tšona a palle ko go ka dino kwaneng ande mantšu a rena a beng gabotse rena re le mangaka nna ke bolelele nna a ke boife go rela molwetši gore wa bona ngwanešo a ke gane mathatang a gona dipheko di re so ke tša borena tše ke tša setšo mara mmele o nyaka meetse ande meetse o tlo tšhela ke ba ba sekgowa kwešiša moremi a go rake o go romela mo goba go go romela lefelong la batho ba ba tlong go go thuša then molwetši a kgona go kwešiša so mama wena o tlo thoma ke nna pele ke go bone and then doctor ke bereka le yona e tla go checka le yona ya bona gore sepetlele go padile kae nto kgolo re e nyakang mo go wena ke pholo akere re a tseba gore bolwetši jwa sukiri bontši ba batho bo felleditše bo ba bakela gore mahlo a tswallege mara nkebe ba bo bone pele ka gore o gogile mengwaga o ntse o sepela o se nayo mare o foufetše jwale bo tlile gone bjalo wa bona re malwetši mo go wena a oketšega malwetši a oketšega nagana o šetše o baiwa o le so tšatši le leng go o e re wa go checka o ko ba re bjalo o ne cancer bjalo o ne malwetši a makae o tla fola bjang pelo e nagana gore ke santse ke dile le sukiri ka mo ke high blood ka mo ke cancer ka mo dilo tše di tšwa kae gabotse tše goba jona bolwetši jwa marapo ya di tšwa kae nto botlhokwa morota go nyaka go kgona bolwetši o swantse o tsebe gore bo tšwa kae batho ba bantši ba ripile maoto ke difola batho ba bantši kore like ga ba sa kore mmele a bona e ne o tlala ka dintho ge o nyaka go bona gore ba go bethile ba feditše ka wena
o kwele ba sepetlele ba rena re a leka monna le wena wa bona go boima cancer e fihlile ba lo tsore ke mafello so ke nako ke reng a re phetheng ditaelo re efogeng dilo tse di so a ke tsebe gore se siana go ka ba gona le se e le gore mohlomong le ena o kuša gore nna ke sokotše mo goba ke sokola mo tla ke tšee tšaka ke di-femroka sesi wa sepelang le mama o a sepelang le mama o nepolelo ngwanešo batamela wena o ne o tlenyakela mmereko nna ke nne go nyakela mmereko ka re a se gale bile ke sa tšeo fetša kwa sekolong ke no ba ke strakela mmereko o apply ee ke apply go diregang ngwanešo go apply ešhe le nna ke tsebang ke re ke lona re no te applyela mo lesetleng ka gona taelo re e šomišang gape rena re no applya nše ya ntate morota ene molato ya ke tla mo nyakela tša go mo thuša tša mmereko a re o nyake ka lesetlhe batho ga ba ya go nyaka mmereko ba ya ba itukišitše ba hlapile ba le gabotse so motho ga a nyaka mmereko o ne o tla ra mo riela ditaelo a leboga ka engwe le engwe yena a ka e kgonang o ka se tšhatše motho tšhelete a sa bereke mo thuša ye go bereka ga a fetša go bereka o tla tla go leboga so a tle ke tla mo riela ditaelo and then a kgona go kry-a mmereko o tlo bulega ngwanešo ke na le tshepo yeo gore batho ba bantši ba tlo bereka ya mebereko e tlo bulega bophelo bo tlo tšwela pele nto kgolo ke yona gore a re phetheng dilo di loke ka lapeng la bolena go na le mathata ba mahlo but re santse re ye go bonyaka ka mokgo ke le boditšeng and then le sese ke tlo mo thuša ke re mma gorena go na le nto ngwe e boletše moroka ya ke be ke nyaka gore gabotse ke botšiše se sengwe ka yona ya metse re na le yona moroka ka gara metse ya borena re bona dilo goba re hwetša dilo ya mama o hweditše di-2 gating ya go laetša gore di gašitšwe ka tša go gašwa ya a ke rate tabege o ka e tlogela e le jalo ko go kwele a ke e tsene ee ntate morota go na le malapa a mangwe ge batho ba fihla ka mo gona ba lahlela tšhelete e le ge ba kgopela mangeloi ya ka mo gare ga lapa leo gore ba tsene ba reka mangeloi ya ka mo ga bolena ka tšhelete moroka ya so ge lena le tsoga le topa tšhelete la le e tsentšha ka mo gare ga lapa le thoma go tsentšha mathata a le ka mo gare ga lapa a re tope tšhelete re sa tsebeng gore e tšwa kae a re tope tšhelete re sa tsebeng gore e tlile neng re gana tšhelete ya go tla bošego ya go latlhelwa ka gae a re gane tšhelete a seliba e kgona go ba mahlatse ka ditoro ge re e lore mara ye e tlang ka gae le no makala le e topa mo gating le swantše le e nyakišiše ka lebaka la gore go ne batho ba bangwe ba berekile metse ya bona le bona ba teperekile fela ge ba swantše ba tsene ka mogare ga lapa ba pallwa batho ba le ba bošego ba thoma go lahlela ditšhelete ba reka mangeloi ya ka mo gore ba kgone go tsena so tšhelete e kotsi kudu ye o e kry-ang mo gating o se ka e tšea kudu go ka e kry-a e le so o nyaka letswai wa gaša kua gating wa gaša le tšhelete o fetša wa e lahlela ka gare ga metsi yona e o e swereng wa go e tšholla kua nokeng wa fetša wa e rapediša goba ge le netaelo tše le di phethang ka gae la e phethela la e tloša la be la gaša le gona mola gating batho ba bangwe ba no kgona gore ba tsoga gating tša bona ba kry-e go gašitšwe metsi a ba sa tsebeng gore ke ang kgante ke metsi ya go ba riela leswiswi ka mogare ga lapa so taba tšhelete e nyaka tlhokomelo so re tla ba thuša ntate morota re ka bona ola o mongwe lebogile ke re mma gorena ya modimo a go thuše o bone re tla le bona re emeleng ka moo dira tša lena dinyame mane phelo bo mantši a mane bo boima man ya moroka tabe ya tšhelete ya ke hweditše ntshwara ka mokgwa mongwe gore gape nnete ke ka gaka ka moo mara bele ge ke hwetša dilo go diregeng gabotsebotse gape dilo tše dingwe re ka nna re tla re mohlomong ke gobaditše ke tšele gane go topa selo se ke mo ke tšo go gobalantse ke nnete ya ke re jale morota re swantše re itemogele goba re te thute gore batho ba matšatši a ba leka ka tše ba neng le tšona ka moka ya ba leka ka tše ba neng le tšona ka moka go swana le diphoofolo go ka bona ka gare ga lapa la gago o sene dimpia mara bošego go kgobokana dimpia santse o tsebe gore lapa le lene bothata a o ne katse mara bošego go kgobokana dikatse go ne bothata a o ne kgogo tša sesotho mara o no makala di tletše ka mo lapeng la gago bošego and then go ra gore go thoma go ba le bothata so ke mathata e leng gore re itemogela ona and go batho ba bantšhi ba e leng gore ke ba ga borena fela re ba fa tlhatlhwa gore
dilo tša go swana le tšeo le ge o ka di bolaya o se ka dija ka lebaka la gore o ka kry-a e le gore wa ija mafelelong o feleletša e le gore o thoma go etemogela mathata a malwetši ana go fapana molli wa rena o fihlile ntate Morota mma gore na le kane nna ke go Tsona ke kopa ge ke be ke ska o kopa gore o seke wa bonala oo e re ba lokiše di-camera tše gore o seke wa bonala e re ba di lokiše gabotse gannyane fela motsotso ka o motee A fela ke ba e bapale lokiše se e no re sengwe. košanyana montate Ke re Morota se sengwe mo ke rialo. Professor Moremi ke ngaka ya setso o thusa ka malwetse a latelago stroke sefolane. E le gona ge o tla metsotso ya masomepedi nne go itšwela fela go irikela ya bo lesometee go School FM molli wa rena kgaetšedi Moroka show ke kgalele monyaka ye kgolo ke gore o di tsebiša gore wena ke wena mang o tšwa kae mathata a gago ke a mafeng o beile tsebe. ke tswa ko Gauteng. So ke na le mathata a leng aka le mathata ko lapeng la ko hae. A ke dire so gannyane Sho. Ish. Ya, yes. He mogwera goreng o ka re o moletse le hono mogwera ke matšatšing go metlhabetše ke nago le tšona ga di bolelege gore dihlabi mola doctor Ramoba a le gona mang doctor Ramoba eya ke ngaka ya basadi ebile Dr. Ramoba re ka tšwela pele ka ditaba bo sa bontšha gore o tšwa kae Ke tswa Gauteng mm. and then hae ke Zibitiela. So ke tlile ka mathata a ka a e leng gore dilo tsa ka di tsamaye gabotse and a ke thole mmereko since ngwadisa ntlo ya ka 2003 le gona bjanong ga e so tswe and then so mengwaga e le fetileng ke ile ka dira di-abortion tse 2 ga zanka tla ka tlhapa and then last nyana I think last of last year
ile go ba le thapelo last year ka 2025 ile go ba le thapelo ko jarateng. Ha ba le thapelo ko jarateng ba re monna ba re go na le selo mo jarateng. That is why nka se ke ka nyalwa mo jarateng. So ka ipotsa gore batho ba ba tlile ba tshwere thapelo mo hae mara why ba santse yona ntho e ba reng ba e bona e tlo ntsha ke mang a bona e bapalla. Hai ka e tlogela ka ya hae last year. Ha ke fitla hae no na le dilo tse ne ke lo di dira ka ya bona noga. Noga yo ra e bolaya ka metsi a belang ka re bashimane ba le ba e latlhe ba ilo e latlha. Ha ke boya for sure after 2 months ke boela gae noga again and the same size ya ele ke e boneng nako le ke tlile. And then ka re moshimane o mong a e bolaye because of na ba lokisa ko ntlong so ka re a e bolaye ka bane nka se kgone ho e bolaya. A e bolaya moshimane la e tshela ka metsi ne ke bisitse mollo a e chase moshimane o. So ka di 23 tsa last month tsa July ke ya gae ha ke ya hae ne re lo feletsa go dira ne re kenya di-tile ko jarateng. So ha re fetsa ka Laboraro ke re ne ke tswa ka mo next door ke tla ke kena ka jarata a ke kena ka jarata so ke re nna ntho e ke bonang ke segwagwa because of mo ke ne ke tsamaya mo teng le go le lefifi no le leswiswi so ke re ke segwagwa kgante ke noha. So ha ke busetsa mahlo futhi ke re e re ke lebele ntho ke thole le go vele ke noga so ke mathe ke botse ausi wa ka ke re a bidise metsi ha bidisa metsi a mphe ona metsi ala a mphe le phone yaka and then ke light-e ke batlene le noga ele because of noga ele ne sontso e tle mo e latelle because of ne ya direction e ne ke ya ko yona ne ke kena ka jarata. So ne ke ipotsa gore foso e tla hlahella mo ne ke tsamaya mo teng noga ele a zanga hlahella noga ele e jigile ha e jiga ke ge ke nka metsi a le torch phone and then ke batlana le noga ele ha ke batla noga ele ha ke e bone. Ha ke tshena ke ya ko side la garage noga ele kena mo garage e fella ka mo garage ke ge ke tshela ka metsi so a re tsebe gore e shwele or jwang a ke tsebe ene ke tshwenya ke ngwana wa moshimane ngwana ka o stoutu ngwana ka o tsuba nyaope ngwana ka o tsuba di-drugs o senyetsa batho o tswetsa batho e shina ke tsebe gore ke reng yo nna ngwana ka ba ntshwenya ebe ne se ke nnetse ke re ha ba mmolaye and then ke mmoloke and then ke ikhutse because of o mpogisa ka batho and then last year papaka o ile a ya ko malomaka ha ya ko malomaka a re o kopa malomaka a mokhape ko Mabitleng ba re ngaka Tsoko o re a tle le mmua ko Mabitleng a o gashe mo jarateng. So khante ausi wa ka o mogolo o ilorile nthweo ha ilora khante o tlo botsa malome ke ga a mmotsa ntho o ilorileng ke nnete papa ha o tlile mo a re o nyaka mmua ko Mabitleng ngaka itse a o gashe ko jarateng gore o nkile mmua mang nna ke tsebe because of dirapa tse na ile ko tsona ke ka ko saeteng la bo mamaka. So meaning kore o nkile mmua ntate mogolo wa ka ore wa koko wa ka sebele ha mma o gasitse mo jarateng and then papa ka ke motho o lo ha o mmotsisa ntho ha dumele o tlo le botsa gore lena le ba banyane a never le kwishishe and ka 1974 ha nna ke belega amaka
o mpelegile mama ka thoma a lwala ha lwala ka dula hae ba mo isa ba ile mo alafisa mona ba mo alafisa ko teng and then ra boela Tembisa so mama ka le papa ka o dula mahaeng mama ka o dula ko Tembisa and since mama ka na bereka so o ntshitse ke taba ya gore ha right mo tlhaloganyong so even today o na le leshata kore ha nka dula ka kena ko ntlong o tlo mpotsa gore why ke sa tsamaye ke batle ntlo yaka why o tsamaye le bana ba gago le ska berekisa this le ska berekisa that ish wa rasa o dula a rasa every day kore tsatsi le leng sa le ka mmotsa gore why no sa mpolaye because of o ka re ke nna ke utlwisitse mathata a and o na le favorite mo baneng ba hae so nna ntho a ntshware hantle and ngwana kwa hae sa la tlhokofala a zang ra tlhapa rona and le nna self ka dilo tse ke di dentseng tsa di-abortion a zang ka tlhapa I was very young ne ke sa tsebe gore ke tlo fitlha mo situation e so e leng gore a ke thole molekane a ke thole mmereko kore a ke bereka mmereko santse ke bereke 2 years mmereko wa fela ore nka data le motho for short 2 months motho o le santse a disappear gore ke eng ntho mo kobang a re qabane a re dire selo o no tsamaya so a ke tsebe gore ke ntho ke na le yona or bjang a ke tsebe so ntate moremo kopa thuso because of nkebe gale ke tlile ko wena since from 20 thomile o le tseba ka 2019 or 2020 ke founela Karabo a ke tsebe go sa le gona na and then ba re ha matlala so itsa ke ba director ka bane ke tseba ngaka tsoko ko ba re ke mang ka mo site le labo sena le bolelang tla tlopore eya and then itse hang ngaka moremo lastine ke le gae ZB ba re moremo wa tla ko ntshwena ka re ba tseba a ke tsamaye ke nyako bona and then ke ge ke mmona ka bolela le di-bouncer tsa gago ba mpha gape di-number tsa lena ke kopa thuso and le ha o kena mo itse ha ke ka betha ke letswalo ka go and hanka mmona ka tseba gore ke tlo fola gore aida ke tlo founela Karabo if ka bane ke tlile mo na ba ka taba tsa dikoma cousin aka ba dula kwa ko morago ko pela skin ke kwa ko morago a ke tsebe plekate ya ko waris na ba aloga ba thuntsa ina tla komeng so ke ge ke thola chance ya gore e re ke phone ka bane ke tloya kae Jenfest or aida ke tlo kopa ntate moremo ba mpotse gore di nyoko tsa hae di baneng ke lo robala kwa le for sure ke tla thola thuso wena ga itse ge o nagana gore mohlomong ka baka la gore o kile wa dira di-abortion mohlomong e ka ba tsona di go thibelang ke seo tse go se kwa kae bathong goba e no ba kgopolo ya gago go diregeng e no ba kgopolo ya ka because of every day before ke robala I download ke mamela Dr. Moremo so go na le dilo tse ding tsa di buang every day a ona gore ke robale ke sa mamela mo YouTube ke a mo download every day ka mbane ka robala boshigo gore ke ska be ka robala le boroko bona le gore ke felle ke boroko vele so bofele until through o boletše ka gore papago o dula magaeng mmago o dula kae ne ke batho ba ba sa leng ka moka ba kao fela mara a ba utlwane because of mama o re papa o mo divorcitse mara gore jwang a re tsebe because of tlhaloganyo lena fane le e berekišang ke ya mang ke a madisha ke a bopapaka mama go berekiša fane e feng ya madisha mara ke ngwana ke kane okay and then o hloka thušo ya gago o le tee goba o nyaka gore ga botsebotse moroka go thuše jwang go diregeng
a nna ke bona kare ga re kena molo mo jarateng ntho ele ya mmuele ke yona e re affectang because of nna first born ko hae ha so nyalo second born o nyetse a ba divorce nna ke nna wa B3 and then wa B4 o tlhokofetse and then wa B5 le ena o teng so ba le ba two first born le second born ba na le metse ya bona and then nna ke dutse ko ntlong since ke emetse ntlo yaka So mara it's thuso o e hlokang ke ya kae? Ke ya ZB or ke ya kae? o ramotse o nyaka re thuše wa mo ZB or wa Pretoria or both. hai kaofela yona because of a ke re ko Thembisa ba re go na le ntho e tsamayang ene Okay. e re ke boele morao hanyane o swa ka nako a sa dula ko hae itse ha a re o kena ka gate ha re o tlo khona like mo side la stove o kopane le motho ha kopana le motho and it was around 10 so a kopana le motho ole ha tshoa o tsamaile a re o tseya metsi a belang ha boya go tseya metsi a belang ha boya parasna ke re ke nako le ne re lighta di stove a thola le re mthole o tsamaile so ha ya kerekeng and then ba mmotsa gore ntho e no re o batle bolae no lo dira phoso o bone ntho engwe e leng gore e wrong no sa tlamela motho o le o mmona hantle ee ana a ke tsebe ha o ne o re o tlo motšhisa ka metsi a belang no lo motšhisa and then no lo gwa or either o tlo foufala so a ke tsebe ntho e le sa le teng or jwang mara nna ke fella ke boroko ke le kwa hae kore any movement ke a utla ke a Go na le meshito e leng gona ka kwa geno. Ke equal o ka re ke eng? sometimes na le gore ke utlwe monyako nka tla re o wa bang wa shapana and then ke tsoge ke shebe ke ga a ona next ore ke re hona mo side lona le mo khone ke re ke a ko ntlong ke robala ka montle ke re ke a ko ntlong ke thole e le gore ka re ke bona seriti mara ke boele morao ke lo sheba seriti se wa ke se bone Ka gona kwa Gauteng. So ge go nmele motho a ka botšiša ne o bontšitše gore papa go lena o na le gore ke lena ba bannyane le ka se kwešiše wena goba lena le bana ka mogare ga motse mo e leng gore a ke nagane ke re lena le maatla a go ka nyakela motse uso lena bjale ka bana o nagana gore go swantse gore go diregeng? okay ke motho wa batswadi Yeah. mara nna ha ke ya hae ntho ele e ka seng affect na ore a ke tsebe Ke botšiša ka baka la gore go na le batswadi ne batswadi ba sa le hona ee then mohlomong moroko o tla tla re thuša ka mokgomo mara ke duma e ke o ka re wena o ka re abela kgopolo ya gago ya gore ge batswadi ba sa le gona wena o hloka gore motse o berekiwe mohlomong o ka re go o tsena ka mo nna ke le papa go ka re nna ka mo ke dira ka gore o bona e ke o ka re go swantse gore go diregeng moo ya go akantšha a nkgakantšhe kore a ke gane re ke re a re o bereke mara nna ke tlo ba right na ha ke kena hape ka mole ntho ile ka se boe back ntho e re gata mole e ka se boe ya tlong affecta gape na e ka se nkhosetse bothata na ka gore o dutse ka gare ga bothata. thank you Moroka ga ke leboge taba tša mama ke di kwele ebile ke di kwešišitše di bohloko ga ke hlalose ka ya mathomo ya go tšea mobu wa mabitla o gaše jarata bothata ke gore o kgona go tšea mobu wa lebitla la motho e leng gore ba mmerekile ka letšwa
wa o tšea o tlo gaša ka jarateng go raya gore ka mo jarateng a go ne nto botse e swantšeng e be gona nto nngwe le nngwe e mpe e tlo swanela lapa le ka gore ge motho a berekile ka letswa re tsoga tsamaya go lwa so ge rena re tšea mobu wa gage re gaša ka mogare ga lapa le re ra gore a tlalo le rena ka mogae mobu wa mabitla ga o gaše jarata ke mo re bonang le ge re fetša go boloka ba re go na le digarafo di dula kua di a hlatswiwa pele di tsena ka mogare ga lapa go bontšha gore mobu wa lebitla ga o gaše jarata le ge re ka ra bolokela motho ka gae mobu wa lebitla re no re ke mobu wa lebitla re ka se ye go tšea mobu wa lebitla kua lebitleng la ka gae ra gaša motse o ka ona go tšea mobu wa lebitla re o tšiša ka gae re gaša jarata re hlola leswiswi madimabe dipolelo go hloka boroko go ba le digateledi ka gae go ba le mathata a tšhelete ka gae go ba le dimpho ka gae re ipiletša mathata go swana le malwetši kapa mahu a e leng gore ke a semaka a tla ka tatelano mabapi le taelo re tla beng re iphethile ya go tšea motse wa gabo rena re o gaše ka mobu wa ka dirapeng ge gantši go diragetše so lapa le a hlatswiwa gomme ge lapa le hlatswiwa ke ditsela tše pedi tše ke di tsebang tša go hlatswa lapa bangwe ba ka berekiša pudi bangwe ba ka berekiša ditaelo ntle le tšhologo ya madi go gaša motse oo e lego gore ba o tšhetše ka goba ba o gašitše ka mobu wa mabitla ke boe gape ke bontšhe mo gore mobu wa mabitla ge o gašitšwe ka gae lapa la gona le ba le dirithi re tlo no bona meriti ra bona dilo tše nnyane tšeo tša go bontšha gore se se o se bone gomme ka morago ra dilo tša gona re tlo boa re di lebelela ra kry-a moriti ola o timeletše ke boe ke bontšhe gore mobu wa lebitla o kotsi kudu-kudu go basadi ka mo gae gobane o tlo ba senyetša go balekane ba bona dijo di tlo fela ka mo gae gomme le bana e ka ba ditlogolo tše e leng gore ke tša masogana goba tša makgarebe di tlo wela ka gare ga bothata a ke lemoše batho tabeng ya abortion e tlhola leswiswi mothong e tlhola madimabe godimo ga bana e tlhola gore bana ba wele ka gare ga mokgwa o e leng gore kwa gore motho o mongwe le o mongwe ga ba lebelela ba bone ka leitlho le le seng la loko abortion ka segaga borena motho wa gona o swanetše a hlape ya swanetše a hlape o swana le motho a tlhokofaletšeng ke ngwana ka masegaga borena o a hlapišiwa o a ilolla gore ngwana o a seke a tla a boa a tshwenya ba bangwe fela e ya ka gore o e dirile o ne dikgwedi tše kae fela e fapana ka ditaelo tša gona tša go hlapa tša go tloša leswiswi leo o ka ya sepetlele ba go thuša ge o šetše go ne le mabaka a gapeletšang gore o dire abortion e ka ba e le gore ngwana batswadi ba re e ka se kgonege e ka ba e le gore o phailwe thetho ka kgang and then o le motswadi gore ngwana o nka se kgone go mo godiša ke sa tsebe papa ge mola papa ga ndirile tše mpe nna ke tšea sephetho sa gore ga ke monyake and then ba sepetlele ge ba feditše ka wena o no tla wa hlapa wa tikimolla and then wa boela wa ba gabotse abortion ya boa re lebelela gore o e dira o le kae and dikgwedi ke tše kae bangwe ba šaile bana dipetlele le kgolle ge ba sepela ba re ngwana wa lla o re mme o ntšhaile kae ga a tsebe gore mme o swanetše go dirang ke ela ya gore ge re tšea diphetho a re tšeeng diphetho tše e leng gore go sasa le ge go ka ba le ditlamorago re ka kgona go di lokiša mo go gapeletšang gore o swantše o tšee ngwana o mmoloke motšee o mmoloko mme kgausi gore le go sasa ga a ka re ke a lla o tsebe mo o šupa go lebitla la gage gona so mama o dirile abortion
maga a mantšhinyana ge re re maga a mantšhi re ra gore nto o e feta gabedi and then go tlo no ra gore ga a tsoga a kry-e ditaelo tša go hlapa gomme a tla re eala ba diphopotho ba go kgopela ba ga botshwarelo mabapi le tabeng ya se a se dirileng and then badimo ba kgone go mo swarela gobane go na le dilo tše dingwe re swantšeng re di tsebe gore nka se dira e le sephetho sa ka mara wa kry-a bagolo ba ka goba mangeloi ya gešo a sa kwane le taba eo re ka mo hlapiša kua sedimong mangeloing ya gabo a fela a eme a re se a se dirileng ga se amogelega fela ke bontšhe gore ntate Moruta lapa la bomama le na le bothata why ke re le na le bothata ge o ka bona o phela wa itemogela gore mama go le papa ya go ga ba goge ka gere 1 goba mogopolo ya go swana ebile ga ba dule mo go teng a go tlo loka fao lapa le aga ke batswadi ba babedi le e godiša ke batswadi ba babedi ge o mongwe a le tlogela a e ba thoko re thoma go ba le mathata ge ke ekwa gabotse go molli o re batswadi ba ka ba ile ba fapana ka lebaka la gore o mongwe o ile a wela ke mathata ke mo kwele gabotse Moruta malwetši a mogalape malwetši a mokgekolo malwetši a mokgekolo a mogopolo bona ntate Moruta go na le mantšu a mangwe ge ba re nyadiša ba re tšeang kano ele e boima kudu mo e leng gore batho ba bangwe ba e tšea ganyane mantšunyana ke a go rata ke tlo ba le wena mahlokong matshwenyegong gare ga malwetši gare ga tše dimpe ka moka go fitlhelela lehung a paletše batho ba bantši a se a mantši mantšu aone ke tla ba le wena lethabong mahlokong ge bohloko bo fitlha wa tšhaba gape bohloko ntate Moruta bo tla ka go fapana go ka no ba bohloko ba gore ke fetoge mogolofadi go ka no ba bohloko ba gore ke latlhegele ke mogopolo go ka no ba bohloko ba gore ke se ka tlho ke sa hlapa ke wele ke malwetši a rileng a gore a ke sa ipona go ka no ba mahloko a gore ke bethe ke stroke go ka no ba mahloko a gore ke satlhele ke sedimo ka mo re ka gare ga taba ya tumelo e e rileng go ka no ba mahloko a gore ke se ka tlho ke sa ba monna ka mokgwa e leng gore banna ba ka gona ka kua ka moreng legoga le a gana mantšu ale ba bantši ba tšere keno ya bona e paletše ke gore ba e phethe mantšu a se a mantši le ngwana a ka ngwala lethabong mahlokong ke tla ba nago ene o gopole ntate Moruta gore monna gore o ne kgotlelelo teko e tla godimo ga mosadi wa gage nagana ge mosadi a e ba le bolwetši ba go latlhegela ke mogopolo jale ka monna o swanetše o mo tšee ka letsogo o mo nyakela pholo wa nkwešiša o emela thoko o nyaka ba mogopolo wa bona o feleletšeng mathata re sa tlo a bona wa bona mengwaga e tlang kua pele tšatši le lengwe bana ba bannyane ba tlo gore monnola o ile a bolela re sa tlo gahlana le mathata a re neng le ona ga buale a lekane rena mara a ba le ba kua pele a tlo ba feta gontša le o tsebe gore ge mme le tate ba sa dule mo go teng ene go ra gore le medimo le yona e thoma go phatlalela papa mo a dutšeng o nyaka gore badimo ba gabo ba mo hlokomele mme mo a dutšeng o nyaka gore badimo ba gabo ba mo hlokomele bana mo ba dutšeng ba nyaka gore badimo ba ba hlokomele lapa a se ntho e nnyane ke taba e thata ene ka lapeng ge re sa hlela ke noga go ra re dira di tsene ka gae noga a se ntho e santšeng e tsene ka gare ga lapa so ke tlo mo thuša molli wa rena re tlo mo nyakela taba ya mathata a lapa la gabo o boletše taba ye bohloko
ya go belega ngwana o e kgantšhe ka yena o thabe o re modimo o nkarabile gante o belege mathata gane o belege bothata bo bogolo go ne bana ba bangwe ba lla ba latofatša batho gore ba bolaile batswadi ba bona gante ke bona ba bolaileng batswadi ka dipelo go ne malapa mangwe ba beile matswa medimo e la bo bona ya gana go berekiša matšwa ba ba fileng ka lebaka la gore bahu ba bolaile ke batho ba ba ka mogae ka dipelo a senke ba ba swara gabotse ba ba kwišitše botlhoko go fitlhelela mo botlhoko bo tswalang bolwetši mebeleng ya bona bolwetši ba boa ba tšea motho taba gore o re go lebelela ngwana gago o mo naganele lehu ke taba e bohloko kudu motho a rileng nyaope a nekolo bohloko ga nayo mme dilo di a fetoga ke a tseba gore o sepetse o lekile o dirile tsohle ga o sa ne tshepo ya gore mola go ngwana o la go tla loka batho ba fetoga bothata ke gore batho ba bantšhi ba ya rehab o hwetše e le gore ba sepela le meleko ye e leng gore ba tsena ka yona ba tšwa ka yona ge ba boa ba boela godimo ga yona ntho ela ba beng ba e dira mola difamily di patetše tšhelete ntšhi ngwana wa gago mama a batamele re mo thuše why ngwana ga a kgoga di-drugs o bakela family bothata nka mathomo o tlo utswetša batho o tšere le dipitša tša mamao alright rota Moroka. go na le mathata a mangwe mo difamiling ga a tla ka borakgadi ga a tla ka baagelwane ga a tla ka gore ba re ba botate ba rileng ba bomma ba rileng mathata a mangwe a tlile ka bana ba rena ba tswa go utswetša batho ge ba tloga kua ba tlo robala ka mogae meleko le matšwa a batho bao ge ba foša a tla ka mogae tsene legae le le thoma go ba legae le e leng gore ke legae le e leng gore ke le lebe a re tsebe gore wae go ne batho ba bangwe ba bereka metse ka mokgwa go fapana mara metse ga e loke e ka se loke bana ba bona ba rile diphoso ene ba kgopišitše batho ene ba senyeditše batho ene batho ba le ba emeletše wale ba foša meleko e mešoro ge meleko ela e tla e tsena ka malapeng a gabo bana ba gobane mosenyi kua ka molapeng le meleko ela e affecta bana ba bannyane ba ba sa tsebeng selo ka madi mabe o hwetše e le gore motho a rietšeng dilo tše o robetše a utsweditše batho matšo a tsene ka lapeng la borena a nyakana le yena a tšea yena a šala ka mogare ga lapa a hlorisa rena re dutšeng ka mo re sa tsebeng selo so ge ngwana a seleka motswadi a swanela go lapa swantše re mo nyakele thušo re ka se dule le phoofolo goba ga go ne motho a ka nyakang go dula le motho wa go mo senyetša ka lapeng la gage ke tla re mme a kry-e nako a tle le ngwano re leke go mo eletša motho wa fetoga ke a tseba re o lekile ebile a sa ne le ona matlao gobane ge motho ba mmerekile ka gore a phele bophelo bole le go mo fa maele a ka no re ko wa semokeyang nna ke motho mongwe wa go se fele pelo ene wa go dumela gore se re se kgopelang se tla phethega ene se tla phethega mosagare batho ba se lebeletše ditšhogofatšo ge modimo o mo kgopela gore di tle mosagare di se ka tla bošego o tla fetoga ngwano batho ba makala ke tla go thuša mama go sasa tate Morota go sasa ke gona
batho ba ka tla ra ba thuša, mme o tla tla ka mohlola mo go nyakegang ditaelo ka montšhetša tšona, ke tla bolela le ba gabo go sasa, then ra bona re bereka jwang. Mme ka e nako nke ba le ka ga gage a ne molekani wa gage a thabile a ne le bana ba gage go kgonagala ba mmerekela goba e le bona ba mo tlišitšeng mo ba re mme wa rena wa tshwenyega. Go ne dilo tše dingwe mo bophelong mama di ka se go robatše. A gone gore o ka robala o lebeletše ngwana gago a fetogile, e le motho mongwe a tsenang ka ditšhila ka mo gae, e le motho mongwe e leng gore ga a tsena wa mmoifa ka mo gae, e le motho mongwe e leng gore ka kamoreng ya gage o tšhaba le go ya, e le motho mongwe e leng gore like a sa hlapa a sa riang kore o ne o dula le phoofolo gomme e le ngwana gago ka mo gae. Because of last time Mm. o nkile thipa a lo tlhaba motho, ngwana o mongwe ke relative ya rena ya Hamadisha a lo mo tlhaba, ngwana o la mo tshwarisa kore mphaka batho ba ya tla, maphodisa a ya tla after yo last na shapa ke bashimane ba banyane man. Last o thubile ko ausi wa ka a re utswa gase kgante batho ba tlo mmona, ngwana ausi wa ka ke ge a ya ko a ilo mmatla kgante o tlo mo thola ko polekeng ya bjala a mo trapa a montsha meno ngwana o le a tsamaya ilo mo tshwarisa. Last week ba itse ba batla diteki o rekisitse ke Jordan ka 300 rand. 300 rand e sa le ntšha fose mošimane o na le 5 days a e rekile o rekisitse 300 rand. Ka re a re ka mo bafa bašimane ba le ke ge ba mmeta ba fitlha kwale ba mmethile ba re batho bana ba mošimane o lo ntshitse 300 rand and then ba mo shapa na stishitse mo ka re nke be sa le a nokgwa. Batho ba bangwe ba go shebisa ka batho hampe yo. A gona bothata ntate Morota Moroka. a re lebogetše ntšhi mama re tlo di feleletša le yena ka mola o nkemele ka mola mama ke atla gone jwane. Magagešo ke tšeo tša gaborena tša bošego bja lehono. Ntate Morota nna ke a go leboga o ka ba fa difounu and then re netefatše taba e ya gore ba lle ge ba etla mo batle ba tsebe gore go tla ba buang fela yo le tla e bolela le ntate Malefe Re tla e lokiša. le tla e lokiša gone molato. Ke a leboga ntate Morota o sa sa ke gona ba ka tla re berekane le bona. ba ka lletša ntate Malefe nomorong ya 072 ba re 1336761 mamremi 071 398 1508 nna 079 590 4576.